noj ces los los nag ces cov niam txiv tub noj nqaij ces los nag ces tsis pom qab mus dab tsi ces lam thaij thaij kev noj kev nyob li no rau nej sawv daws tau saib os cov phooj ywg, nej txhob xav li cas rau kuv thiab os. Peb ces tsis muaj dab tsi pais ua ces los los nag ces nyob li no, noj noj li no xwb. Peb cov niam txiv tub mus noj ua si. Me kuv xav koj phob mob phob wb lub ua thiab. Wb lub mob wb lub ua thiab li. Wb lub qhov cub ciaj ciaj ces tshuav wb niam tub wb niam ntxhais lub tsis ciaj. Tau nej mam noj mam thaij li os. Kuj zoo thiab, kuv muaj ob tug tub ib tug ntxhais xwb. Ces no ces yog peb noj ua si na, pab caum caum peb thiab os. Ntawm no ces yog peb los noj su hauv tsev lawm, los los nag ces noj lws xyaw qe, noj qe xyaw lws xwb tiag, tsis muaj dab tsi noj tiag. Noj cua kua siv taum thiab. Cov tom no yog cov zaub qhwv kib, cov tod yog qe kib xwb ces lam noj xwb os. Kuv ces kuv nyob hauv tsev ces kuv ua paj ntaub na, kuv ua ib hnub ib hnub paj ntaub ces li no. Cov no yog kuv cov paj ntaub kuv tab tom lo tau ib co, tab tom lo ib co paj ntaub na. Kuv lub neej ces zoo no xwb tiag, kuv lub neej tiag na. Kuv khwv noj khwv haus nyob li no, noj li no nyob li no, hnub no ces ntuj los nag ces peb nyob hauv tsev noj mov tag, noj su tag ces tsis tu nag li lauj ces thiaj li thaij thaij nag rau nej saib os. Nej txhob xav li cas na. Qhov twg zoo saib los kuj saib mog, qhov twg tsis zoo saib los kuj tsis ua cas. Kuv lub neej tiag ces nyob li no xwb tiag. Nyob li noj li no nyob li no xwb tiag. Ces los nag xauv npo ces kuv thiaj li lam muab tsom tsom li no rau nej sawv daws ho pab caum kuv thiab os nawb. Nim los nag ua luaj li, nim tau tso ntuj ntsuag siab, ntuj ntsuag nim tsis tau kev mus ntoj mus khwv leej twg. Es yog kuv paub tias kuv niam kuv txiv nyob rau qhov twg, ces ntshe kuv yuav lim txuj es kuv yuav tuaj mus nrhiav seb puas pom kuv niam kuv txiv ne, es kuv yuav tuaj cuam nej zos. Cas nim kho kuv siab luaj. Kuv los nag txuj tsuav, kuv lub kua muag ces nim nrog nag los. Cas txhob peb txhob no kuv niam kuv txiv nim tuaj tag. Yog tus nws tsis paub lub caij pob tw siav, lub caij nplej siav, tus nws tsis paub lub caij es luag muaj mov nplej tshiab noj, pob tw tshiab noj, tus nws tsis paub lub caij cog nplej, lub caij cog liaj, kuv niam kuv txiv. Lub ntuj los nag ces kuv nim nrog lub ntuj los nag, lub ntuj tshav ces kuv nrog lub ntuj. Neb mus nyob rau qhov twg lawm? Yog kuv nim tsis paub tias txoj kev ntsuag nim tu siab npaum no. Cov phooj ywg, ua txoj kev tsis muaj niam muaj txiv ces koj tsuas hlub hlub luag niam luag txiv es koj tsis muaj luag niam luag txiv es koj los, koj tsuas muaj luag niam luag txiv es los luag tsis hlub koj mog. Lawv tsis hlub hlub yus niam yus txiv, yus niam yus txiv thiaj yog tus yug yus. Es thiaj li os, lawv thiaj mob siab koj thiab lawv thiaj hlub koj. Koj txhob mus hlub tej neeg pag kev, luag tsis hlub koj, kuv ces kuv twb ua muaj ua rau los los cas nim los nag txaus npo, es lub hnub nim tawm tsis tau li. Yog kuv paub tias kuv niam kuv txiv tuaj nyob rau sab ntuj twg ces ntshe kuv yuav ntim ib pob xu, kuv yuav tuaj seb kuv niam kuv txiv nej nyob rau qhov twg, nyob lub tsev zoo li cas, txoj kev tuaj ntawm nej yuav tuaj tsheb los yuav tuaj ko taw thiaj txog nej os. Cas nim tshav ntuj ntiag nim kho siab luaj li. Nim los nag xauv npo los nim kho siab, nim los nag los nim kho siab. Hnub no ces los los nag, nim tsis hnov ib lub me tab ib tug me neeg tuaj qhov twg tuaj. Nim hnov lub me suab nag nrog tib tauj xwb, es kuv lub kua muag ne nim nrog cov me nag nrog. Es neb puas paub kuv niam thiab kuv txiv, sim neej no nim yuav txog ib lub tab tsiab peb caug los kuv tsis muaj niam muaj txiv. Es yuav mus saib, kuv nim ua tau ib qho zoo zoo los tsis muaj leej twg nrog kuv phuam. Kuv nim ua tau ib lub vaj ib lub me tsev los tsis muaj leej twg tuaj nrog kuv xauj. Kuv nim nco nco neb txog thaum kuv nyob kuv niam kuv txiv lub xub ntiag. Kuv nim nce nco neb tshav ntuj nrig, me kab me noog quaj, kuv nim xav hnov zoo nkaus li zem zuag zoo nkaus yog kuv niam kuv txiv neb ob lub suab. Kho siab tshaj plaws sim neej no kuv niam thiab kuv txiv. Es neb mus nyob rau qhov twg lawm? Kuv nim nco neb ces kuv nim nco ua tshais ua hmo. Nco neb kawg nkaus li os kuv niam kuv txiv. Kuv niam ua neej laus li no los kuv tseem nco kuv niam kuv txiv neb ob lub xub ntiag. Sim neej no tsis muaj leej twg lub xub ntiag sov tshaj kuv niam kuv txiv neb los.